Ni paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Umayan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ha! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, aguray kayo. Saan ko akasangay itangal daw? Anya? Awan. Mas dawak tanang yung kayo matan iti regalo yo cake. Na, saan nga ron apudno ti imbaga ni Pari Badong? Akasangay mo ita, marijuana? Saan? Ay, linuko na kayo ni Kabadong. Salbag ka ba daw? Ay, kung kunak-laing nag-birthday ni Kagawad Kuanang, namati kayo, may. Ay laklakayan ng olbawd. Mangibabain ka. Anya? Na tamaalam pa'y latag katawa. Kaya mo ti pang Ha? Apaya masurun ka, kay? Di kay kitagyaman tanangang kayo itikay. Ay, nunalak ako matipumang iti tao. Ha? Ay, nakulkalain ka, day. Bumakit ka dagos, nukas tamlaing. Anya nga, Kagawad Kuanang. Ay, maday, tiag sasao iti saan apod no, Kabadong. Anya? Ay, mangirubrubo ka no kastalaan. Among paya, no kasangay ko at talaga no saan. Ay, di kay kitagyaman. Nag-birthday ka din na oras, maray. Siyak ti mababain iti inaramid mo. Ipagbagak lang, mate. Namati damot na dagas. Di mo ulitan ti inaramid mo, Kabadong. Ha? Dahil talamang lukloko iti padam at tao ti ammo. Nay, nakayumot gayam tatabadaw. Why? Siyak nga raw, kwa raw. Anya nga iti madamag itangal daw. Kwa. Good news, kwa raw. Ha? Anya nga iti good news. Abit lang, tayara sa askuking ka. Ah. Lab nakakanubag gayam nil sa balasang need na. Ha? Imbaga na dahi takadakayaw tatabadaw. Wine, kwa raw. Wow. Tinasayat, agaram ka, kinilsa. Ang, kasladyak mamatay. Ngay baga na ti kastakadakayaw tatabadaw. Patinak ngamin kin aramidan timbagat. Pudno nga ta, nga gayat kanya. Saan apod no nga ta? Talaga apod na, kwa raw. Ay di ka basta mamatpati iti imbaga ni Pari Badong. Anggal. Kano naglay nga agulbod day dyan, kaya nagaramid iti istorya. Ha? Ay agad nagkakin kwa na. Di ka basta mamatpati. Kastanga-tangag pa iso anggal. Agas may ta imbaga na nga agkasangay ni Marijuana. Idinto ta saan mo't apod na. Anya? Hey, awan day tay. Awan pa'y makukwarta na tao, bay. Ay katagsapol ka ngamin iti mabalin mo apagtrabahuan Ay, kasano nga ta ti pamayan na ya? Kasano nga ta? Tuy. Ay, diyan ka mukun ka. Manawan ka man langan. Aha. Hadan na panunod ka. Wine. Anya ti ibagam, Kabadong. Ape kasla masakit ka, ha? Ay, adda ba to ti kidnik, mare? Ah? Kit masapal ang maoperaak. Ay, kat paupira mo na. Naitangarot ti parikot ko, mare. Hawan kwartak ita. Ay, una yan. Ay, kaasi kamot nga rod no kasta. Mabalin ka di apautangan na kiti 5,000, mare. Iso ko mati aramata nga pagpa-opera. Bayadat taon nito nadakwarta, may. Sige. Pautangan ka, takaasi ka mo. Yes! Ay na. Nagmay hati na ya. Nukas to'y akanayan. Tatabadaw. Eh, Ning,
Da kayo mat nagpaiso day ta. Kaya may siyak mo na ito, Kwarag. Agmay-may sa kayo mat nga umininom iti arak. Kita niya ay kuma. Kabalan nyo kadipay ti bagiyaw. Ang mga nudi kay makawid ay. Ay, kabalak ba, Kwarag. Dito lang nga. Ay, ibaon ka man kiday. Ha? Pangibaunan nyo kumakanyak, may. Hingga gumatang iti arak, kan pulutan ta. Inuman ta, dito'y higay. Nagpasadak, pay. Umay kayo kitday, tay tulod ka ni di balayaw. Ay, sanay, Kwarag. Iturog ko ba si ditay? Madamdama, ituloy ko manayin kaginaw. Gananad kayo nga ruta. Agmay-may sa kayo dito, eh. Nay, apay nga ita ka lang asumang pait ba daw? Nagnagnak ang nagawid dito'y tuya. Anya, manipod ijay ilay, nagnagna ka? Di ka man lang nagloghan? Ay, ada ng dukot, jay kwarta dito bulsa. Kabayatan ti pan naturog ko itigit ti kalsada. Day ta ka nga main. Tauray adda kwartam, day ta agbarbar ter aramidum. No kasan no kidi nga muda, nga da 4,000 a kwarta. Ha? 4,000? Nangalaam iti kasta a kwartam? Inutang kaw kini Marikwana. Anya? Guarag, adda ka di kwartam dita. Ha? Nagdamag basit na pasadak, tataba daw. Apay ka day. Ay, kwa, mabalin ka di nga pautangan nakpailaan. Anya? Ada nga min bato ti kidnek. Kit masapol, ama opera. Kasta? Wine, iso maasi ka kumamot ako araw. Sige. Di kang danag. Manuti utangin nyo kanyak kumaya. Uray 5,000 kumalaan no adda. Tanga importante ti pangusaran niyaw. Sige. Pabulutan kayaw. Ay na, hagyaman at kwarog ah. Kat, naoperaan ka din ni Kabadong, Marituyang. Anya? Tapay kumaama operaan. Kano kunanabot nga adda bato ti kidney na, iso ang maopera. Kuna na day ta? Awan, Maray. Iso a pinautangak iti 5,000 a pesos. Ay. Sana pud nung adda bato ti kidney na, maray. Anya? Rason na lang day jay tapno makautang iti kwarta kun ka. Na, kasta gayam. Wan, iso apang nga asiyaw. Tadiyo patpatyan kan papautangan iti kwarta. Na, Bukasta. Sana pud no timbaga ni tataba daw. wan kwarog. Nailaw anakit din ang nagpautang iti 5,000. Hoy, isumot lagaya makanayon nga agbartak ita. Tada inutang na. Ay, parikot ka. Tawan pagbayad na iti inutang na. Kinapudno na. Maditiriknak ga po iti dayta na amuak kada kayaw. Ha? Imutang mo't kanyak ni tataba dong iti 5,000 a pisaw. Anya? Pagpada kami kinikagawad ko ng alinuko ni tataba daw ang kail. Ha? Nagulbaw tapno lang pautangan may. Ay, talaga aloko day dya apari ba daw? Isungagan anad kayo mat kan kuana ang kail. Agyaman na ka, taimbagam day ta. Tila ibagbaga na asana pudnaw. Tapno lang makadiskitar iti kwarta ngay gatang na iti arak kan pulutan na. Iloko talaga day dya apari ba dong? Ay, agsarita kayo ko ni kagawad ko anan. No, kaya tiyaw, kat idarom yung. Uray sana ng kail. Hanggang no ulitin naman ay. Idarumin na talaga. Saan man atila iras-rason mo asaan apod na si Kabadong? Tapay manin aya. Kasla ka mula tigrin ako milaw. Gapo tanapan mo inululbudan da kwaraw gan Marikwana ang. Nagdramak lang mo ta. Yung namati da mga dagos kanyakan. Kasano kumaadi da mamatay? Lakayan kan? Anya? Ha? Pangaasim si Kabadong ah. Agbalbaliw kan. Di ka mangibabay. Intay, intaray damat kano ni Pari Badong ija ospital.
Ada siguro sakit na Di kwan, nakaawit ka numadlaan. Kit na aga santi sakit dan Na, kas tanga-tangag paisaw. Mapanak man langan iti tersina ni kagawad ko na. Ne, apay? Kisayak man ti inawat ko nga honoraryaw. Gumatangak iti papaitan. Ha? Nyangay, di pimaysaw nga adda bato takidnan. Ha? Anya nga ita. Masapol ang maopera, tuyang. Sapay awan kwarta ta ita. Umutang ka pa'y laang mit, Anya? Ha? Sikan ati mapan umutang no kayat mau. Nagkuna nga main amapan mo ibagbaga nga adda bato takidnan. Unay ka mit, tuyang. Anya nga ita, di pimaysaw. No di mo kayat, siya nga ruda, hindi mabag. Ha? Sino nga iti mapan mo umutangan? Makamuditan tinaskain kit maopera na. Anya ti bagang paribadaw. Ay, kuwa pare. Umayak ko maumutang iti kwartam. Ha? Amo ngay nawad yon, ti honorarium yu itabulan, pare. Pangusaram ko maiti utangam. Hada ngamin imbaga kanyak ti doktor, pare. Anyat imbaga na. Hada kanu bataw ti kidnek. Kit masapaw la maoperahan na ti kabiitan na panawin. Di ka man magluluko. Pare. Amukon, di ka nagsao iti saan apudno. Lula makautang ka iti kwarta. Pagsyat mong tumutlang. Ay na pare, pudno ti bagbaga. Sana nga gululbod, pare. Jak mamatay. Agawid kakit din. Yeah. Ay, kasanuwak pa itan na maoperahan. Sana mamati kanya ni parinting tuyan. Di anya nga ita. Awanon ati mamatikan ka. Naglain kan tumangamin nga agulbaw. Ulbod ang tipad ang mataaw. Ultimo siya. Ay, tulungan na ko na tuyan. Kaya't ko ti maoperahan na dagaws. Awan mo't nga rod amok ang mabalin ko apagutangan. Kanya. Ay, pudno ti bagbaga kwaraw. Hada ba ito tikidnek? Wow! Iswa pa nga si Mabaraw. Pautangan na kumamanay na uray 5,000. Ay, sardangan nakman. Kanayon ka lamang lukluka. Ay, saan kwaraw saan? Maruan kayo alaklakayan. Gapo iti medical abstract ni Pari Badong nga impakitam, mamati akon maray. Ay, agyaman ak maribanang. Sige, kasaritak ni Inteng, tapno pautangan na ni Pari Badong. Agyaman ak manan maray. Sapay ko mga rod ata kayat na. Man nakaawat ni Inteng, agpautang dayjay. Nang runa no maipapan iti emergency ti makagapo. Ay, sige man nga rod maray. Tanong mabalain, maopera ko man iti kabiitan a panawon. Di ka agdanag. Mangnamnama ka, marituyan. Ay, kumusta kan paray? Ay, mayatin pare. Naoperaan ako. Naikatin ti bataw iti kidnek pare. Ay, very good paray. Agyaman nak. Tanamati ka mo ilaan kanyak pare. Saan ko maapulos kahit? No, saan aga po iti impakita da a medical abstract ma? Ay, pagbabawyak iti inaramid ko pare. Suri at talaga. Mayat ano agbabawi ka? Madingamin ti agul-ulbud pare. Ay, huwag nga rod pare. Mababain akong kanikwaraw, kanikagawad kwanan. Di mo panunutan da dyan, tanalpasan. Agpaimbag kakit di. Ay, huwag pare. Thank you. Into numimbag kan, inkanto makitang dan tapno da kwartam. Tapno mabayadam ti utang mau. Ay, sapay kumaatakas na pare. Kaya't kunti agbalbalew. Kan mga barwanan pare. Ni Kapitan Enteng! At naman na natay akalugaran tayo, iso ang mapanak, bana. Katno katay na laang samot itay bigat, Inteng. Masapol ang mapanak na. Tasyak ti mangida ulo iti sugal. Na, mapan ka makisugal? Anya pa'y kuma. Isungarod ang masapa ak ang mapan. Ay, di ka lang mabain. Naa,
Kapitan ka pa'y mat nga rod. Amo na mo ilang nga agsugsugalak. Ay, no apay kit di adi yung maikat dayta asugal. No kayat mo, di makisugal ka man. Anya! Masapol abay grop, ti aramidin tayo nga agsusugal, kakadwa. Unmat nga maing kakadwa. Husto ti ko na ni Uncle Intay. Mainayon ka iti agrupo ko araw, tasyak mo't dito. Ariglado Uncle. Nagiti babae, mailasing damay, iti pagsusugalan. Anya? Day tati rupag, mailasin kayo. Sige nga raw, Kapitan. Mailasin kami, no kasta ti kayat mau. Mala, irong ito yun. Agpada talang maray. Kagurak mo, tisugal. Day, kasta ka de, pare ba dong? Isu kagurgurak no makitkitak ni pare inti nga makisugsugal. Ay na, jakmat agkurang amang bagbaga ni Inteng. Ang jakman mo, taipilit na mat ti makisugal. Isu asaan mabutang nagiti kalugaran tayo nga agsugal, maray. Ha? Gapot na makitkita da ni pare inti nga makisugsugal. Ay, mababainak nga rod iti araramidan ni Inteng. Ay talaga akababay na. Agdinamag dito yung lugar tayo. Nga uray kasar, win minatayan, at dalat tasugal. Nagabakak walong. Aya, manungay ti inabak mo Uncle. Adu Wow! Ha? Nagadungag pa iso ti kwarta Uncle. Balato. Anya, agawin ako. Tayo nakagdigos, kan agsukat. Rumbang laing tapno di kay agat lingay. Angam di balatok nga Dita, Ha? 5 gasot a pisos lang kat nagaduti inabak mau. di mo lalaangin ta kwarta dayta. Paray, lumabasak pa Ay kat lumabas ka lang nga pare. Ni ka di Kapitan, tilimabas ka ba daw? Win maray, kaslasan na kapitan. Ay, nangabak ngamin iti sugal. Isuan na ragsak. Isu at dumano ni tilapayag na tiisem na limabas. Nalabos ka mo ka ba daw? Ay masuruna lang amin maray. At dakurkurang na dayta kapitan tayo. Naa. Nangabakak iti sugal ba na? Ha? Sa anak amaragsakan iti dayta, Inteng. Ano? Imbes ko makit di nga anawaam dagiti agsugsugal, ang sikapay ti dadaulo iti sugal. Ay nabanan. Delikado ak no kunam nga anawaak dagiti agsusugal. Anya? Agbalinton nakalaban ko amin nga umilian, no kasta. Ay, gapaw tamabutang ka akas ti mapasamak. Mainayon ka matay. Sa nabalin. Tano malpas ti tabaon. Awanan ti agsusugal. Mamati ka, Inteng. Awanan ti lamaingam kayat ko pailang ti makitong 8. Anya? Ay na, numabalin la ko mga ituloy marikwanang. Kat mabalin mo't lakta, no? Kaya't tayaw maray. Talaga? Saan nga tanga agong ni Kapitan? Isodan to pa'y kanikwarog kat nasam da iti sugal. Sa bagay. Pudno day ta marikwanang. Nakitak to pa'y ngagsugsugal da iti bakir. Ay na. No kasta nga raw. Ituloy tayo mutyag susugal di tayo. Marikwanang umutang akman pa'y itiara. Masapol ka di pa'y dayta, no? Inka makitong Un amaray tapno enjoy ti panagsusugal. Kasta aya. Malaing ka mangalan, tasaksak manen ti baraha. Aha! Ah, Ka mo lagayam dito, tuyang. Badaw, Ay kakasi ang agtrabaho, ijay bangkag. Imbis ko mga ilutwan na kitibalong kaw. At nakalagayam dito, yung makisugsugal. ay kwa badaw. Ala, agawid ka. Itamot lang. Ay uwan badaw. Kinain na kita kaldiraw. Awan pa'y nagyan na, taraon. Badaw.
Mabisbisin ako na simbang pa'y. Awan pa'y tinaluto amakan. Ay napasensyakan naibayagak anak isugal. Day tati tinawtawid yung ni parenteng nga dakurkurang na. Anya, Saan kita nga dakurkurang ni parenteng? Isaw tinatawid mo. Isaw tinadaulo ka na kayaw. Iti panagsugal iti lugar tayaw. Naggapuam kwarog. Naggapuwak di ta kabakiran. Ay na, nagsasarunot ipan nakaabak ka. Adda ka di pa'y laang dagiti agsusugal dita. Adupay ate agsusugali jay. Ang bumawi at tao. Mabisinak lang amin kay. Ay kat agmerinda ka pa'y adalakok at tinapay. Talaga day tati kagarak di tao eh. Mabisina kaon. Asinumot nga iti kakadwayo nga agsusugal iji baker. Niyang kalinting matlaan. Ganda kiti daduma ka lugaran tayaw. Anya? Ay no kasta, umayak nga road. Inak agila ko iti makan ijay. Ay, aduhati gumatang itila ko yaw. Tamabisin damot lang ijay. Pamarayak tumoten ati makipusta iti sugal. Ay, pautangan dakman nga raw. Pagpuna ka makisugal intun madamdama. Sige, pautangan ka. Basta tulungan nak amang ibagkat iti lakaw. No problem, kagawad. Ay, naibos nga agpaiso ti amin alakok nga inigaw. Apay ang maladingitan ka, kagawad. Ay, nagsiala da iti kinanda. Kunada amadamdamadan to abayadan. Ay, di da mo nagbaybayad. Ay, saus, malugi kayo nga rudin ano kasta. Sa pa ininot ang nag-aawid da. Yay, padak mo't siguro idaan na abak iti sugal. Ayan ni Kapitan Inteng, Kapitana Banang. Ay naklareng, upat kayo mat nga imay ditoy. Umay kami kumaagdarom kan ni Kapitan, Kapitana. Anya, ngamin, dagiti asawa mi alalaki, kanahin damaten amapan makisugal. Ha? Sa dino? Ijay bakir, Kapitana. Ijay ti pagsusugalan da. Ha? Numabalin. Paikat ko man ni Kapitan Dayja apasugalan, Kapitana. Ay, awan dito'y ni Inteng. Adda na pananda amiteng, Claray. Ay, kapitan. Ay, natakawan na kidi Rabi eh. Ayan nyamot tag. Natakaw ka. At December kiti Tersina ka. Tinakaw da amin na koleksyon ka. Ha? Ay, aga na 50 mil amin di tinakaw da. Ay, sus, una yun. Ay, sana mabalin kanyak da itaw. Masapo la matiliw na sino man nagitang tatakaw, kapitan. Ay, bayab ta kasaritak ni Kwarog. Taagridam da ba? Agsasarunot ipan nakabak ko iti sugal tatabataw. Apay, damdamaga kaya ka. Ha? Ikuha namin. Isaldak kumapay lang kada kayo ti tricycle kaw. Anya. Nagpakpakasya kada kayo tatabataw. Uray na lakalang ti panang isaldak. Makita yun day bunga ti panagsugsugal yaw. Alaka din Please. Ay, awan ti kwarta, Kwarog. Ha? Anya? Ay, imay nagreklamo da klaring dito eh. Wen, Inteng. Oh. Agreklamo da, gaputa nagbalinan aman nugal dagiti asawa da lalaki. Ha? Ni Marikwa ng mat, natakawan. Ni Matkwarog, isalda na kanon ti tricycle na. Ha? Iso apang nga asim Inteng. Taag panunot ka. Na. Ipasardeg mon day ta apa nagsugsugal dito masakupam. Sakbay anak dakes ti mapasama. Ay, agbambanog kayo lang nga mapanagdardarom, Clareng. Sana ka mamating pangag ni parinteng ti darumyo kingkuha na. Anya? Numanakam ko kapitan. Saan ko mga iso mismo ti dadaulo ti panagsugal. Nukas nga rod.
Kani Apo Mayor kami amapan agdanong, tata. Ay na, ibaon na kayong tumilaing amapan ka ni Parenteng. Ta isaw, timang sangoy, ti darumyaw. Anya? Basol ni Parenteng, palubos na ti sugal dito lugar tayaw. Wen nga rod tata. Di dalaan mo. Gapo iti day taasugal. Ado ti agasawa nga agaapa. Aganos kayo laing, Clareng. Patsay, adan tumilal daw ni Parenteng. Enteng, adda sayang guseng amang manggagaw. Addan dagiti dadduma akalugaran tayo agumurguraken ka. Ano? Gapo iti sugal, ado ti agasawa nga agaapa. Da. Adagtakaw, kanuan niya pa dita. Awanen ti makuna alinak ken kapyano kasta, inteng. Ah, Isu nga agbalaw kan, sakbay amaladaw ti amin. Sikamat ti kapitan ditoy. anyagay ko mataramidak. Ay katlikli kamun ati makisugal. Masapol nga isardeng yon ti anyaman akita ti sugal dito'y barangay tayo. No saan nga aksyonan ni Kapitan Inting ti reklamo mi? Mapilitan kamin amang idanon ka ni Apo Mayor, Kapitana. Anya? Ay, ang parigot kami. Tasaanin nga agtrabaho dagiti asawa mi alalaki. Day tamot latan agsugsugal ti amudang aramidan. Clareng. Di mat ngamin aramidan ni Kapitan ti pagrabangan na. Ay, bayam. Takasaritak tumanan anaimbag ni Inteng. Numabalin, paikat da amin akita ti sugal dito'y ayan tayo. Wen, kinapudno na, kastamot laeng ti kayat ko ang mapasama. Di mo isalsal dati tricycle mo, kwarap. Napangang kay, kat kasapulak nga rin ti kwarta pag sugal ka. Napanunot kong ipasardeng ko amin akita ti sugal dito'y barangay Kabildatan. Anya? So, di mo isalsal da. Agpasada ka kindi. Ay, diya kung makasubot ka dagiti abak ko iti sugal no kastang kay. Ay, manipod ita. Pasardegak ti sugal. Anya matay. Siya kung ti gurguraan dagiti women's. Nujak aramiden da ita, adi nakarkaron to. Hey, sa bagay. Naman ba't nga minasayat nga iten ti sugal. Maragsakan nagparay, tawanan tag susugal ita. Agyaman nakparay. Matulungan na kita, nituyang ka, iti panagbangkag may. Wala. Mapanunot na. Tumulong kan tapno bumaknang kayo. Una, nasayat may. Ustaw, tinaramid mo pare. Wala tanay. Da kaya't aguraan da. Da kayo mo't ngay. Kumusta kayong kadagiti asawa ya, Clareng? Mayatan, Kapitan. Makumikom da itan nga agtrabaho iti talon. Saan akas ide, nga ijay dalatan sugalan amapmapan. Mayat ano kasta? Ura siya. Liklik-lik ako da ita asugal. Rumbang laeng Kapitan. Kat agyaman kami launay, ta inaksyonan nyo dahito abanag. Awan anyaman na, Clareng. Ni Kapitan Inteng. Kita man iti sarmeng, nubagay kumulang ti badaw. Ay. Badaw? Iunay kantuyang. Nagbayag ka. Apay aya. Nagbayaga nga guruuray di tarwar. Mapanta na, mapanan tilugan. Numasikuran ka, umununakan. Ayunay mo tinday tangaramid ma. Kay sumaruno akton uray ta amok ti papanantayaw. May sangarod alugan ti pagluganan tayo amin. Ay sana parikot dayta. Mabalin ko ti aglugan iti sabalay. Ni Marituyang nga ikabadong. Ay na, bayamon day jay atao maray. Anya? Nakabaybayan nga gunggunay. Maudi ka nun, ta sumuro tulatan. Ay, uda yun ni Marituyang. Kanayon laki day nakasta. Ay, jak man amoy ti day jay atao maray. Masuro na. Nugasta, saan tayo nga urayan? Sa aday, makamuntaw na sumarunaw.
Sa bagay, amo na matkit di at ipapanantayaw. Mangrugin ti seremonya dagiti agkasar, ang awampay ni Nana Tuyang. Wen nga rod kwarog. Sapay iso ti may sa kadagiti ninang. Anya nga ta, numapan mula ang sukunan. Ha? Ay, awanan Naladaw unay no sumangpot kami ditaw Wen anya. Nagadayo dito iti barangay tayaw. Ay, unay lakit din aya. Kana yun ang maudi ni Marituyang. Naimbag lakit din tayo muna tayo dito yan tay. Ay, wen tanu inuray tayo palaan. Sigurado. Amin tayo kat naladaw. Nalpas gaya mo ti seremonya. Wide, naladaw kan. Ipapain ka talaga. Sana bali tinaskel sa anak analadaw iti panangan. Anya? Mala pumila tamutin, tani mabisin ako. Hoy, Tuyang. Apay, Kita ema. Hindi ka man nagpapaudin itong madamdama. anya. Pagkukuyog tayo nga agaway, di barangay kabildatan. Nagbayag mutin nga ni Marituyan. Kunahan mo at sumaruno adagos kanya pare. May sa oras tayo nga uray. Pandarin yung tilugan tayo, agawid tayo, tas sumaruno tulangay. Makaamo ka mapantay nga ro din. Wen pare, tamang kitan to di pagluganan na nga agaway. Kukuyog tayo kuma. Sana mabalin na maisinsin. Ay, makamumutan yung tibiyag na pare. Kunak nga urayon da, ng pinanawan da kiday. Kasi now, nakabaybayag ka mga may. Ay, jaske kayo kidami nakakadwa. Sika, ti Jaskay. Awan ti babayin mo nga papauray. Anya, Uray kumamit bukod mo alugan ti pagluganan. Agam saan may. ay naudi aklang mag, di dala kay inurayan. Ay baliwang man ti kasta nga ugalin Tuyang. Ha? Agpapa-importante ka lang nga kanayon. Unay matanday jay Marituyang. Kanayon na mauday. Kasano kat di mo't ngamin makigiddan kada tayo, marikwanang. Ay, idagrubwa tayo. Iso ti maururay. Idagawid tayo. Iso manad ti maururay. Di nansamot ammo ti makikuyog iti kakadwana. Kaya't nansa ti agmaymay sa. Walang kaslasaan amay may sa ti lugar a pagawidan tayo lukas jay. Ala, baybayan tayo ni Marituyang, nukas ti kayat na, maray. Anya nga rod ngay. Dauting tayawang kail. Ewan man, padasan tayo mo ti agaliwaksay sa paminsan. Ha? Sa dinaw? Iti sa bali a lugar Tay di tayo pa'y napnapanan. Ay, excited ako ng kail. Ay, una. Excited kid interesting ti mapan iti mountain tapno ag hike. Aya? Ilistan man tinagan dagiti kayat na kumuyab. Areglado ang kail. Ken kalpasan na. Diretso tayo iti papanan tayo a barangay. Tapno ag palista kayo. Iti kasta. Adan to kuyugan tayo nga tour guide. Ay, nasaya ti kasta ang kail. Wala. Tapno mako na secure tayo iti papanan tayaw. Ay, impalista kong tinagan ta ba daw? Para manan iti anya dayta. Iti may nga outing tayo, amapan ag-hike ijay mountain. Mountain. Sa di naman daytan. Ay basta, ijay kanusikat a mountain. Anya. Ay naba daw, gondaw ay tamutin da ito ang makaliwaksay. Ay, supay dayta paggasgastusan manan iti kwarta. Ken pagtaktakan. Uray ta makapasyar tamut ijay bantay anangataw. Wine. Nangabakan Tuyang. Sikan ti masura. Ada tayo dito yung mountain camp. Mayat adya. Gusto kayo ang kail. Malipatan ti katugangan no kastawi. Ay, nagtatayag dagiti pinuon dagiti kay-kayaw. Nagaduti birds. Anya ngay day ang kail. Di kagda nagtauni nila ang ti agila dayjay. Ang mga nuat damot ulag dito yung kail. Day baklat. Ada pa'y gayang bakas dito. Yay, ang damot kayang bakas dito.
Kita amaw. Ay, mulmulagatan da ka dagiti bakas ang kail. Ha? Pumanaw tan di tao eh. Naa. Mapantan iti cottage tayaw. Ang mga no umataki da kita abakay. Ay naku maray, jak mutin makaturaw. Apay aya, Nagadong ay insekto nga agun uni dito. katuon at anda pa yung aro diti kabambantayan. Ay, sausan niya maninday ta. Ay, makaalyaw at denggang. No, nilang mati may sadak kalabilit dayta. May sa at tumatayab. Ay, talaga jak makaturong no kastaw. Nakaturog ni Mari Banang. Maturog tamutin. Ito'y bigat, agawid tayo. Ay, Marituyang. Ay, agriing kan Bigatan. Nakadigos kami. Bigat mo gaya man. Wen, agsaga na kamutan tayong kaagdigos. Kalpasan na, agawid tayaw. Ay, madam na mapay maray. Baka turturog ak pailang mo. Ay na, bumangon kakit deng. Tadi kakit agpapaudi manan. Maray. Nang runa kat nagadayo ti pagpagnaun tayo. Ay, sige, sumaruno ak tumaribana. Sige. Tay sagana may ti pamigatan tayo, tamamigat tayo amasapa. Ay na, itay pa nga muna da parenteng. Kwarog, maribanang, kan marikwanang. Ngam, adata pa lang dito, tuyan. Agtutur ka kanilang dita. Jak pa'y nga rin nalpas. Ay, kitkarting nakabaybayag ka mo laki una yan. Anya. Napanin, nagiti kakadwa tayo. Karaman ti may sa ator guide tayo. Anya. Panawan ka dito yan, ay makitan. Ay, sige madam. Nalpas ako. Mala, mapantang rudan. Kitkarting nga rin ay, nauditan na talaga. Ay kamaudyanan da. Anda tayo dito barangay da. Mabalin tayong tilumugan, tapno makaawit tayo ni tilugar tayaw. Tirigat na. Awan pa'y da paribadong kun Marituyang. Ay, urayin tayo man ida dito yan. Wala. Alangan apanawan tayo ida. Day tatirigat na iti kanayon nga at papangudi ang kail. Ay anusan tayo nga urayon. Anya mo to ni Nana Tuyang. Ugali nanti at papaudi. Ay, karting ang timag na. Nauditan na talaga. Anya. Ay, di akong matanawagan dito ay ayanta da parenteng. Da kwaraw, kin maribanang, kin marikwanang. Ay, aguray ka. Nagsangat idalan dito. Ay, jak mutin matandaan no anya dito tinagnaan tayo. Ay, uray siyak. Ang makamulitan. Anya ngay adalan ti suruteng ta dito. Ay, basta magnatalatan. Ad-addan na maudi talaeng. Nuagyan talang dito. Ay, sige, surutin talangan day tamay sa adalan. Makamuditan. Ay, nabadaw, nayaw awantan sabot taon. Unyat, pesa. Awan, magtikarayan na matandaan at nalinabsan tayo ngay may dito. Ay, nabambano ka kaon. Ay, ang subli talangan. Si kanto mga may. Sapay naganda yung tinagnagnanda. Sapay pasang ang tidalan tang agsuplay. Ay, awitan nakbadaw. Anya, ay, just kiki, diti kastoy abiyag. Awagan man ni Marituyang no ayandan. Anya nga min ay ti mapaspasamak da. Taawan da pa'y laeng. Ay, at least, amo ti tour guide tayo, ti pakasarakan kadakwada. Wen motkit di Ay, mabiit lang nga rod. Tagbiro kak iti signal. Ay, na yan. Aya, Ay, awan signal dito'y inteng. Ay, talaga ajak makontak ti cellphone da. ay, masakul nga ron, nakasarita tayo ti tour guide. Nabambannog ako na yun to yan. Ginanata pa lang manditay. Ay, awag ako man ni Mari ba nang awan mo gayam signal? Ay, anusan dalangin tag subli di bantay. Malawon, kasta ti aramiden ta. Ala, intang arudan, kartingam. Ay, basol mang. Apay ang naudi ta.
Nayaw awan talaki nga raw. Gusto mo tin Sana makatulong day nga ibagbagam. Kasanaw, kat masurunak. Inton maminsan, di ka nagpapauday. Wen, alawunan, malama pantahan. Ewan ka di pa'y laing tatatabadaw kan nanatuyang ang kain. Ewan nga ron. Kung natiturgat kit awan damat ijay. Anya? Mamati ak masarakan damat laang. Nimkid eh. Ang mga no, umabot tayo pa iti 1 di dito. Yay! At last, nasarakan da kay mutlaangan pari ba daw, marikuya. Ay, kapitan. Ay na, nabambanog ako ni Justo paray. Tatla kayat kundi maturag. Ay, oray siya, kapitan. Turog yun na. Kabayatan ti panagbiyahe tayo. Ay, di la mabalin na maturog akpay bi, ay taurayan da. Ay, saanin. Ay, unay kamatin. Yanus mo. Ay, lumugan tayo. Tanay. Nabayag nga agur uray ti pagluganan tayo. Ala, lumugan tanto yan. Kartangam. Inton maminsan, di kay agpapaudi. Tapno saan kay amanaktak iti biyahe. Kamaudyanan na. Nakaawid tamot lang, hindi to'y balaki tuya. Wen nga raw. Ay, makaungat pa yun ni kapitan kadata. Ay, kataganos ta tamakiluglugan talaing, may. Naudi talaan, kunang mula no asino dan. Ay, basol mo mutlaing, Kanayon kantuman niya, papauday. Adayo kumakas dyan, tinapasamak. Makaungat ka ba daw? Tanya pa'y kumangay. Alangan man niyang katawa. Ay, sorry nga rudan. Santo na maulit ti kasjay. Promise. Sige, sapay lang ko mga raw. Tagbalbaliw ka ni tikas nga ramid mau. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?